Bonswar, i touzour en plezir pour prezant ou nou bilten nouvel. Dan bilten tanto. Dan bilten tanto, 16 fanmir Corgate Estate dan distrik Mont Fleuri in ganny lakle zot nouvo lakaz. Touzour dan domenn lozman, 23 lezot fanmir in osi ganny lakle zot nouvo lakaz, sa fwa si dan vilaz Merle ki baze La Gogue, Anse Etoile. Bord Lenvestisman Sesel, SIB, in lans son foronm lenvestisman avek bi amelyor lanvironnman pour biznes. Osi dan bilten tanto, eksper dan domenn lasante i donn konsey dimoun ki vwayaz par bato pandan sa peryod vann swet lo ki pou fer pour evite ganny maldemer. Sa ti bann gran tit, aprezan nou pas lo detay sa bilten. 16 fanmir Corgate Estate dan distrik Mont Fleuri in ganny lakle zot nouvo lakaz. Se Prezidan Larepiblik, Dokter Patrick Herminie, ansanm avek Vis Prezidan Sebastien Pillay, ki osi Minis responsab pour lakaz, manm elekte distrik Mont Fleuri, Michel Roucou, ki ti koup riban pour ouver sa pti vilaz pour sa 16 fanmir. Sa proze lakaz ti komanse depi 2012 e deza gouvernman in konstri 83 lozman. Sa 16 fanmir ki'n resevwar lakle zot lakour i bann dimoun ki ti pe reste Mont Fleuri e ki ti'n ganny deplase pandan ki konstriksyon ti pe fer. E zot tou, zot ti pe kontribye anba Home Savings Scheme. Minis pour Later ek Lakaz, Vis Prezidan Sebastien Pillay, i fer resorti ki travay in enn kordinen e son minister ansanm avek bann lezot departman konsernen in fer sir ki travay i ganny delivre lo standar. Nou pa pe zis batir lakaz, nou pe batir en kominote. Nou pe batir en lot landrwa kot dimoun i kapab reste, retir sa konotasyon ki tou dimoun i annan lo Corgate Estate. Corgate Estate i en landrwa ki zoli, i en landrwa ki annan bokou valer, e nou bezwen fer sir ki nou kapab valoriz sa. Lentansyon alor se amelyor lanvironnman kominote Corgate Estate avek lenfrastriktir ki pli modern, met li azour avek lezot housing estate modern dan pei e elev son nivo estetik e retir sa stigma negativite lo li. Enn bann commitment ki Prezidan ti fer, sete ki i le vwar tou Seselwa viv an dinyite. Tre byento nou pou konmans redevlopman bann lakaz ki trouve dan Société du Logement Belvédère e Beau Vallon. I nepli letan pour nou bann dimoun kontinyen konplent bann kondisyon sanitasyon ki pa adekwat e pa apropriye. Alors, nou gouvernman, atraver leadership ki Prezidan pe anmennen, i le revwar tou bann kominote, zis parey nou revwar sa pti kominote, e fer li repran son plas dan distrik Mont Fleuri. I devret vin en kominote kot zenn e zanfan i annan menm lespwar e menm loportinite parey tou zanfan dan nou pei. De son kote, MNA pour Mont Fleuri, Michel Roucou, in dir ki i annan ankor kantite travay pour fer pour kapab asiste bann fanmir avek en lakaz. I azoute ki i asire avek tou bann zefor ki pe ganny mete, byento bann ki pe esper en lakaz ava kapab ganny asiste. Nou konnen pour dir i annan ankor de blok ki pou ganny batir isi, espesyalman de blok de Lasanm, ki nou pe swete ki tou zabitan ki pe esper en lakaz, zot fer zot kontribisyon. Fer byen zot kontribisyon, ki demen zot osi, zot kapab war zot ek zot fanmir pe bouz dan en nouvo lakaz parey nou war bann ki pe gannyen ozordi. E viv byen, swiv byen zot lagreman ki PMC i donn zot, viv byen antre kanmarad, annan konprenezon, take ownership sa housing estate li menm li. Nou konnen pour dir Corgate Estate li menm li, toultan i ganny bann, ler ou nonm Corgate Estate, i toultan annan bann mo negativ ki ganny mete lo sa landrwa. E bokou zot, ozordi zot kapab war laprev pour dir Corgate Estate in ganny transformen. I annan bokou keksoz pozitiv osi, bokou bann leaders ki'n sorti dan sa landrwa, e bokou bann zabitan ozordi ki pe leve debrouye. Enn dan sa 16 fanmir ki'n resevwar lakle lakaz, Febrona Fred, i dir ki sa nouvo lakaz i reprezant en nouvo komansman pour tou bann fanmir. Madanm Fred in osi ankouraz bann ki pe esper en lakaz pour kontinyen pey zot Home Savings Scheme. Akoz zot osi, zot ava ganny loportinite pour benefisye avek zot prop lakaz byento. Gard lespwar e kontinyen fer zefor. Anmenmtan, nou ti a kontan demann tou bann tenants ki pe ganny zot lakle ozordi pour ki nou viv byen ansanm dan nou pti kominote, nou respekte kanmarad, ed kanmarad e fer kominote en landrwa kot tou dimoun i kapab viv anpe e dan larmoni. Annou osi respekte lagreman ki nou'n sinyen e osi fer sir ki nou tou nou swiv bann kondisyon ek responsabilite ki'n ganny dakor. Annou pran swen avek nou lakaz ek nou landrwa. Gard li prop e zoli pour ki nou kapab viv byen ansanm dan en pti kominote. Aktyelman, i annan 32 lakaz ki'n fini konstri dan kad proze redevlopman Corgate Estate, ki fer i reste 48. Se Prezidan Larepiblik, Dokter Patrick Herminie, ansanm avek Minis pour Lakaz, Vis Prezidan Sebastien Pillay, MNA sa distrik, Michel Roucou, ki ti koup riban pour ouver sa pti vilaz pour sa 16 fanmir. Sa proze in separe an de faz 16 unit, kot premye parti in ganny partaze. Travay pour prosen 16 lozman pou konmanse tre byento. Dan sa 16 lakaz ki'n donnen ozordi, tou i trwa lasanm. Sa proze in kout gouvernman 15.6 milyon roupi. Nou reste dan domenn lozman, in osi annan 24 fanmir ki'n resevwar lakle zot nouvo lakaz, sa fwa si dan vilaz Merle, La Gogue, Anse Etoile. E sa proze lakaz abordab i konpri trwa blok 16 unit, trwa lasanm, e wit unit de lasanm. Prezidan Herminie in ofisyelman ouver vilaz Merle tar apremidi, ansanm avek manm elekte distrik Anse Etoile, Georges Romain, zot in devwal plak sa nouvo proze lakaz. Konstriksyon pour sa proze lakaz vilaz Merle in kout 23.3 milyon roupi. Nou pou annan plis detay lo sa size dan nouvel demen. Board Lenvestisman Sesel, SIB, i regroup plizyer endividi e biznes dan son forum lenvestisman pour diskit sikse e osi defi ki annan pour envestir isi Sesel. I annan lapartaz leksperyans kot bann eksper dan diferan sekter in koz lo bann mank e meyer fason fer pour ki lenvestisman dan pei i al pli byen. Board Lenvestisman Sesel, SIB, i lans en forum lenvestisman avek bi pour adres bann bezwen pour anmenn plis lenvestisman dan pei ki an retour i ede agrandi lekonomi. Ladan sa forum in annan plizyer endividi ki'n eksplik bann defi e sikse dan zot sekter spesifik, konman sekter banker, tourizm e lagrikiltir parmi lezot. Sa in osi loportinite pour tou bann envite kominike antre zot e posibleman dekouver bann nouvo loportinite lenvestisman. Sef Egzekitif Board Lenvestisman, Anne Rosette, i dir ki sa forum i anliny avek stratezi pei osi. Bi sa rankont i vreman pour nou anmenn tou stakeholder, partner, ki bann players dan lekonomi Sesel, pour nou konstat en kou ki keksoz ki nou bezwen fer diferaman, pour nou kapab achieve sa transformasyon lekonomi ki nou pe anvizaze. Nou konnen ki ziska prezan i annan bokou koze lo bann defayans, bann keksoz ki pe anpes biznes progrese. E enn sa bann keksoz ki ganny dir toultan, se ki zot napa sipor finansyel. E nou, nou'n ase etidye, dizon, lendistri, bann market osi pour gete kisisa ki, etidye, dizon, lendistri, bann market osi pour gete kisisa ki pe ganny sa bann konstrent finansyel bann biznes, e ki mannyer, kisisa ki nou devret fer diferaman. E sa konsiltasyon ozordi pe ganny fer avek tou dimoun, ki se swa biznes, ki se swa bann partner finansyer, ki se swa bann ki enterese dan biznes e gouvernman, pour nou donn bann solisyon e dir bann keksoz ki pe marse, ki mannyer nou kapab agrandi lo la. Manmzel Rosette i dir ki en sitiasyon ki tant pour retard en pe devlopman pei an term lenvestisman, i bann kalite plan ki endividi ouswa lakonpannyen i vin avek. En bon pe bann proze ki nou gannyen, se bann repetisyon anler, so nou dir sa en pe copycat, ki fer ki ou pe revwar menm kalite proze dan marse e i pa pe vreman anmenn growth akoz, obviously, i annan, ou pe zis smaller the pie, the part of the pie. Nou le war diversifikasyon. E pour annan diversifikasyon, parey nou dir, i annan bann keksoz ki bezwen transforme. Kou en biznes i bokou Sesel, nou konnen pour dir minimum saler ki bor i ete, nou konnen osi pour kou lenerzi ki bor i ete. So, en biznes ki napa en solid cash flow, i pou trouv li dan problenm apre ki i pe komersyalize. Epi osi, si bann desizyon bann decision makers dan sa biznes napa en serten disiplin finansyer. Bann partisipan i tre antouzyas pour kontinyen bann tel konversasyon avek bi vwar nouvo loportinite, ensi byen ki amelyorasyon dan fason fer aktyel. Lapolis in klarifye serten lenformasyon dan en video ki pe sirkile lo medya sosyal, kot en etranze pe dir ki anviron 5 an pase, i ti vizit Sesel e partisip dan lapes arpon ki ilegal isi, ansanm avek trwa endividi ki, dapre li, zot ti idantifye zot konman zofisye lapolis ki pe travay undercover. Lapolis in konfirmen dan en kominike ki sa bann endividi pa ti manm lafors lapolis. E la in fer rapel piblik ki i en lofans kriminel pour en endividi prezant li konman oubyen fer li pas pour en zofisye lapolis. Lapolis in kondann sa aksyon e dir ki en lanket dan sa bann alegasyon in konmanse. Lapolis pe osi fer rapel piblik ki touy bann lespes ki proteze anba lalwa e lapes arpon i ilegal isi Sesel. Okenn dimoun alor ki ganny trouve koupab devan lakour pour komet en tel lofans i kapab pey en lamann, kondann prizon oubyen toulede ansanm, depandan sirkonstans. Lapolis pe alor ankouraz okenn dimoun ki annan lenformasyon relevan konsernan sa bann alegasyon pour raport avek zot. Sepandan, Minister responsab Lanvironnman ek Resours Natirel i dir ki i osi okouran sa video ki pe sirkile lo rezo sosyal ki montre en tortidmer ki'n ganny pike avek arpon e ki son lavyann in ganny kwi e konsonmen. Sa minister i dir ki i pe tret sa ka konman enn tre serye e zot osi zot pe fer en lanket dan sa ka. Li osi i pe demann piblik pour raport okenn lensidan parey avek bann lotorite konsernen. In osi fer rapel ki protez nou biodiversite lamarin i en responsabilite partaze. Dimoun ki pe vwayaz par bato pandan sa sezon vandswet pe dekrir sa enn vandswet konman enn pli pir ki zot in deza eksperyanse. Eksper dan domenn lasante pe alor donn konsey lo ki pou fer avan vwayaze e osi pandan vwayaz pour esey fer sa leksperyans en pti pe pli agreab. Sa bann de trwa semenn ki'n pase, sirtou pandan sa mwan Out, i pa drol pour vwar dimoun ki'n fek debarke lasose avek sak papye dan lanmen oubyen pe asize latet bese. Sa Dimans lo lasose Ero Praslin, i annan dimoun ki'n obzerv dimoun pe alonze ater konman zot debarke Praslin sorti Mahé. E i annan dimoun ki ti menm bezwen rod lasistans lanbilans akoz maldemer. Me letan nou ti lo lasose yer, keksoz ti en pti pe pli kalm. Lanmer la, ou pe gete, nou monte, ti bon, ti kalm, ti kalm monte, selman en pe dimoun ti pe malad. Selman mon'n fini abitye lanmer akoz lontan mon ti gannyen, me bon, ale kalm. Dekrir en pti pe latmosfer lo bato. Bann travayer ti travay bokou, en, akoz ti annan bokou maldemer lo bato, sirtou bann kliyan. Bann Seselwa zot for lo lanmer, for, for en kantite. Mwan, letan mon gete, lanmer i pa move, akoz pour mwan, mon abitye ek lanmer, mon pa vwar li move. Me selman i annan en pti balansman, me sa ki annan lafreyer, i en pti pe per. Me selman nou'n ariv byen. Nou pa'n ganny sa gro vante, nou pa'n ganny sa gro fwetman. Selman bato i en pti pe balanse, sa i normal akoz ler lanmer i bouze, bato i balanse. Me apre sa, tou keksoz i mars normal. Ou'n tann dimoun pe kriye lo bato, oubyen ou war dimoun pe vomi? Pour vomi, wi, kriye non. Selman pti zanfan, ou konnen pti zanfan i per, letan bato i monte, i desann, zot plere, akoz manrmay pa abitye ek sa balansman. Me apard sa, tou keksoz in oke. What was it like on the boat? It was really tough because it moves a lot. It's not my first time in a ferry or in the sea, but this time was, I mean, was moving quite a lot. But yeah, so not good experience. But I think it's worth, because coming here is the only motivation to know that I will need to do it again. But now, I mean, once I'm in land, feeling slightly better. Thank you. And by the way, the service and all the tripulation, they were amazing, really amazing. So, yeah. Zis akote Lasose Europe e Sainte Anne, i annan plizyer farmasi ek klinik. De pli pros i kot Dokter Wilkin ek farmasi Georgette. Toulede landrwa i dir zot pe obzerv en logmantasyon dan lakantite dimoun ki pe vin kot zot avek bann senttonm maldemer. De dimoun i vin ek vomisman, maldemer, ki'n pran bato, pa'n pran okenn latizann pour defann zot vomi avan zot vini. So, i annan ki pe vini, nou pe donn latizann, zot vini, nou donn tretman. I annan ki dehydrate, nou donn IV fluid, epi nou donn pilil ouswa piki pour vomisman. Usually the tourist people get more affected by the seasickness. They are only buy the seasick medicines. Now this month, especially in this year, Seychellois also want this medication because I think the wind is too much now. Konsey se pour manze, me pa bann manze gra, e vey ler ki zot pe manze osi. Normalman, ou kit 2, 3 erdtan, ou pa manz nanryen. Zis bwar delo, bwar juice parey apple juice. Me selman, i preferab zot pa pran en heavy breakfast, ouswa zot pran bann light food, zot pa vomi. Akoz si zot manz en kantite, i pou pli fasil pour zot vomi. Espesyalman dimoun ki pa abitye pran bato. Si zot vreman zot konnen zot annan problenm, zot al kot farmasi, zot kapab ganny en bann pti pilil ki ed zot pour defann zot vomi. The problem of the seasickness is a disturbance in the brain. One is a visual and hearing. Brain will confuse these two things because the ear sending to signal to the brain, you moving. But in the visual, eye sending to the brain, you not moving. Those things brain will confuse and trigger more chemicals in the brain. This is triggered to trigger the vomit. So what we need to sit in the center position and see the long view, the horizontal view. And most of the people doing the seeing the mobile and books. When we are travel, the do like this, this create the problem. So we need to sit in the center position, see the long view. Some of the people get a tea is better, but ginger tea is better. Without ginger tea, this create the increase the problem, seasickness. So we need to, ginger is helpful and sitting position in the boat and view is helpful. En maren eksperyanse i dir ki li i apel sa kalite lanmer azite, me pa tro azite. An konparezon avek en 10 an pase, letan divan ti bokou pli for ki sa e lanmer ti vreman azite. I dir sa mwan Out ki nou ladan i enn ki pasab. Apartir 9 er aswar, lo SBC i annan progranm News Extra, e dan sa enn progranm, Departman Lagrikiltir i donn plis detay lo progranm sibvansyon lo manze zannimo, e Vis Prezidan Larepiblik, Sebastien Pillay, li pou koz lo bann diferan desizyon ki Konsey Minis in pran semenn pase. Sa i enkli lagreman ki Sesel ek Moris in sinyen avek lakonpannyen Viridien pour fer en letid pour vwar si i annan resours tel ki delwil brit ki ganny eksplwate lo plato Mascarene. Dan nouvel sports, lo kote basketball, Premium Cobras i fer en statement kler dan play-off letan zot fer viktwar fasil 69-34 lo MBU Boys. Depi lo komansman, Premium Cobras ti pran kontrol sa match, kot zot ti pran lavans atraver en defans disiplinen ek bann latak efektiv, avek MBU Boys ki ti vwar li difisil pour ganny zot tempo, ki fer Cobras pou evantyelman asir viktwar konfortab par en lekar 34 pwen. Match MBU Boys an blan kont Premium Cobras ti enn kot toulede lekip ti pe rod sa lavantaz dan sa konpetisyon Plate play-off, prenan kont ki MBU in fini 10enm ouswa dernyen dan Lig Dezyenm Divizyon, tandis ki Premium Cobras sizyenm. Boner dan premye kar, Premium Cobras ti montre zot vre lentansyon, kot la zot fer sir ki zot fer konte basket a sak fwa ki zot koste ring. Isi, Kaptenn Sean Edmond i donn zot zot 10enm pwen. Cobras ti konfortab lo sa match. Lo sa 3 pwen, veteran Amadou Sylla i agrandi zot lavans par fer vin 13 lo 3. Ou kapab dir ki sa premye kar ti dominasyon total sa lekip an ble, la tou ti pe marse, avek sak zwer ki ti pe fer zot bout, ki fer lafen sa premye 10 minit zwe, Premium Cobras ti devan 20 lo 6. Menm si zot ti deryer par 14 pwen, dan dezyenm kar MBU Boys ti reste konsantre avek bi ferm lekar. Lo sa aksyon, Stanio François i ganny rebound e fer konte basket, la ti'n ariv 10 lo 27. De lot kote, Sila ti reste sa pilye pour son lekip Premium Cobras, kot la son bann 3 pwen ti vreman efektiv. Stan Jean osi ti adwat lo ring. MBU pa ti les lebra tonbe, la zot zwer remarkab ti Henri Andriano, isi i azout ankor 2 pwen pour fer skor li 12 lo 32. Toudmenm, sa pa ti fer gran diferans, parski lafen sa premye lanmwatye, zot ti touzour deryer, sa fwa si skor ti 36 lo 14. La dan sa kar, Premium Cobras ti'n fer 16 pwen, tandis ki MBU Boys 8. Trwazyenm kar, MBU Boys ti aranz en pe zot zwe, la zot ti konmans ganny lelan, Jean-Paul Edmond i penetre dan D e apre fer konte. Me pour sak basket ki zot ti mete, Premium Cobras ti annan larepons, zis parey isi, Lance Henry i mont solo e donn Cobras zot 45yenm pwen. La sa match ti'n vin en zafer pran rann, Chad Marie i kontribye en lot 2 pwen pour MBU Boys, me Sila ti reste konsistan e fer sir ki MBU pa koste zot lo skor. E pli lwen ki sa lekip MBU ti arive dan sa trwazyenm kar ti 24, parski lo sa 3 pwen Sila lo buzzer, zot ti touzour deryer 52 lo 24. Toudmenm, fodre dir ki sa trwazyenm kar ti zot meyer, kot la zot reisi fer 10 pwen konpare avek 16 pour Cobras. Katriyenm e dernyen kar ti antyerman pour sa lekip Premium Cobras, la zot ti pe fer nenport kwa, tou keksoz ti pe marse. Par kont, MBU Boys ti'n tou destabilize, la tou sa ki zot ti seye pa ti abouti dan nanryen. Sila, Jean, Henry ek lezot ti kontinyen fer konte basket apre basket, e apre 40 minit zwe, Premium Cobras pou fer viktwar 69 lo 35 e pran pa enportan ver sa konpetisyon Plate Playoff. Eseye, nou pe konmans train la. Kekfwa lannen prosenn nou ava fer li pli byen, mon krwar. Nou performans ase byen. Zis en pti pe konfizyon ant zwer, selman apard sa, nou pe esey met ansanm. Ou konnen, i difisil pour nou, parski ou konnen nou en tim an tranzisyon. I byen nou ganny bate, me selman nou kapab korize. Ou konnen ki mon pa tro kontan, mwan, petet enn, mon pa pou dakor. Menm si nou fay, ozordi, i met en lekip avek nou, ki pe al zwe avek nou, Cobra otomatikman ti pou bat nou. Zot pa met 30 segonn. Donn nou en pti sans, nou osi, nou a rekolte a 30 segonn. Konmsi mon pa konpran en pti pe lapros sa federasyon, sirtou sa federasyon la. I malonnet ki mannyer i pe fer keksoz marse, i pa byen. Annou petet respekte en pti pe bann norm dan basketball. Akoz ou konnen, mwan dan basketball, en pake letan, en pake lepok. Me ozordi ou vin la pa 30 segonn, konmsi i fer lapenn. Swa nou cancel sa lig enn fwa pour tou, oubyen nou fer lot keksoz. La prezan ki ou pou fer, la prezan ou lekip i kontinyen avek son bann progre la, ki mannyer zot pe al pran kontinyasyon? Pour nou progrese, i pa vedir nou progres demen, non. I kapab pran nou 1 an, 2 an, zis nou dan progresyon. I byen sa. Parski dan progresyon, ou bezwen aksepte sa. Me selman, fodre serten mantalite avek sa federasyon i sanze. Si i pa sanze, i pou sanz tou dimoun. E ler nou sanz tou dimoun, basketball deza pe konmans tonbe, annou swete i pa tonm pli ba ki sa. Dan chess, se Andrew Nyendwa ek Janda Kabel ki sanpyon konpetisyon Seychelles India Day pour bann zwer senior. Aksyon lo kote bann zonm ti vreman dir, kot ti annan de tie break pour konn premye trwa meyer zwer dan sa konpetisyon, tandis ki Janda Kabel, li, i ti gran venker pour bann fanm apre fini antet lo 4 pwen apre sis round. 29 zwer chess ti'n desann pour partisip dan sa konpetisyon Sesel Lenn ki ti fer kot biro O Komiser Lenn dan Maison Esplanade. Konpetisyon pour bann zonm ti pli entans, kot apre sis round ti bezwen annan en tie break. Sa i akoz Candidate Master Benjamin Waro ti'n termin antet egal lo 5.5 pwen avek Zanbyen Andrew Nwendwa ki ti dezyenm. E osi ti pou annan en tie break akoz Ragul Pillay ek Mohamed Afan ti'n fini egal dan trwazyenm ek katriyenm pozisyon. Dan son semen, Benjamin ti'n fer senk viktwar parmi bat Timothy Kate ek Mohamed Afan. Nwendwa, li, i ti'n osi fer senk viktwar e Parmi bat Ragul Pillay ek son frer Harish e fer draw kont Benjamin Hoareau dan sizyenm round sa konpetisyon. Ragul li ti kolekte 5 pwen e ti egal avek Mohamed Afan alafen sis round e zot ti pou bezwen zwe en tie break pour lager pour trwazyenm pozisyon. La zot ti zwe lo meyer trwa match avek dirasyon 5 minit par match. Dan tie break pour desid sanpyon tournwa Seychelles India 2, Yendra ti fer viktwar 2-1 lo Benjamin Hoareau. I was confident in every move I made. Yeah, because I practiced, I think I practiced regularly, so it helped me to put pressure on my opponents. Yeah. So what's your target now? Yeah, my target is, in December I play Zambia Open Championship. Mon letan mon atlet, en profesyonnel atlet, pa kapab donn okenn leskiz, me selman mon felisit mon oponan, in kapab ganny son de, two out of three, sa tie break ki nou ti pe lager. So, mon kontan pour li, kot mon krwar mon'n fer bann fot, mon ava travay lo la. Konpetisyon ti en pti pe long, so tou dimoun in fatige, nou fer nou mye. E en gannyan ek en perdan, konmsi letan bann keksoz koumsa. E mon grateful, mon sorti dezyenm, nou remersye Indian High Commissioner pour fer sa konpetisyon sa lannen. Tandis ki trwazyenm plas ti al pour Ragul Pillay, ki ti bat Arfan 2-0 dan tie break. Lo kote konpetisyon pour bann fanm, ti dominen par Jeanne d'Arc Abel, ki ti fer trwa viktwar ek de draw dan sis round e i ti klase uityenm an zeneral. Abel ti'n fini par devan Rachel Hoareau, ki ti dezyenm avek 3.5 pwen. Endyen Yazini Bala, li ti trwazyenm lo 3 pwen. Mon performans ozordi pa'n tro mal, mon'n war li en pti pe tough, konpetisyon ti tough, bann zwer ti tough, e mon'n determinen mon'n debout kapab fer li. E kwa ki'n kapab fer ou, pour kwa in fer ou gannyen? Well, en pe practice, practice toulezour. Prezantasyon pour bann venker tournwa Seychelles India 2 pou fer Sanmdi kot Palais des Sports. Servolan i form parti nou kiltir, en zwe pour nenport laz e klas. Georges Constance i fer nou konn en pti pe plis lo en aktivite servolan ki i pe organize, sa i pou sa Dimans le 16 Out, Freedom Square. Sa aktivite pou konmanse apartir 9 er bomaten, i pou ale ziska tar apremidi. Nou bann tradisyon en pti pe, fodre pa i perdi. E bann zenerasyon pe vini, e nou zenerasyon ki nou'n pas la, nou bezwen osi pran nou responsabilite pour ed lasosyete konsernan servolan. Mon ti ava ankouraz dimoun pour zot kapab desann, fer, zwe zot par. Nou'n fer nou bout, prezan konman bann sitwayen ansyen, prezan zot fer zot bout, bann paran, bann papa ki annan zanfan, e osi donn zanmi lankourazman pour zot kapab desann Dimans le 16. Toulezan nou fer li, i annan en pri avek. Kalite servolan, apre i annan msye, madanm, e osi bann zanfan, lekel ki, you know, ki nou ava analize dan en bon fason, zis kot mont pli o, swa son servolan pli smart, nou pa konnen. We'll wait and see ki nou pou kapab, ki nou bann dimoun Seselwa pou prodwi, pou anmenn la. Msye Azemia i fer servolan, i pou anmennen pou vann la. Savedir bann dimoun pa tro trakase, selman rod en pti pe zot difil, vin ek zot difil, maybe i ava ede pour zot kapab enjoy servolan. Avek sa divan 27, mon krwar i pou fer tou byen pour fil servolan sa Dimans. E vwala, sa ti nou bilten nouvel. Mersi byen pour ou ki'n swiv. E mon rapel ou, zis dan ankor en pti pe letan, mwens ki 30 minit, 9 er la tanto, lo SBC 2, nou pou annan progranm News Extra. E mon dir zot tou bonswar.